aflétur þér þessa dagskrá. Míla, lífæð samskipta. Árið góðir, verið velkomin á lokaleik föstudagsins hér á Reykjavík Open í Austurberginu. Neistinn frá Færeyjum sækir hér heimamenn í ÍR heim í Austurberginu. Leikurinn rétt nýhafinn. Birgir Pálsson á miðjunni og Ingi Olsen í hægri skyttunni. Finnur Hansson í vinstri skyttunni. Íslendingur Knái Hafnfirðingurinn. Hann vel við sig atvinnumaður í Færeyjum. Birgir, Ingi, Finnur. Góða línusendingu. Fyrsta markið komið. Jókoslav Djúmik. Þeir eru fljótir ÍR-ingarnir, en skot í stönginni hérna. Þar var ekki Halldór Hinriksson. Færeyingarnir komið hérna upp. Edvardsen í horninu. Davíð Edvaldsen. Ekki með það besta leyfi að kalla bara með skýrðanlafninu. Ingi, Davíð. Já, ekki gott skot í honum. Auðvitað varið á Arnóri Stefánssoni. Bráðallugu markmanni í ÍR-inga. Ungu upprennandi höfðiði markinu í ÍR. Nú var aðalmarkmaður í ÍR. Ungur þáttan að sé genn orðinn 20. Ingi, Birgir og Finnur. Jókoslav. Ingi, og hann skorar. Annað markið, 2-0 fyrir Neistan. Óvænt hérna í byrjun. Neistinn allt annað en samfærd á hann á móti Stjörnunni. En það er kannski Stjarnan með sterkari lið heldur en ÍR. Það er hálfmyndaliðin, ÍR ennþá eftir að skora. Færeyingur svo sem búin að vera í sóknum allan leikinn. Ver hérna sitt annað skot, Ari Dam. Þetta er hreint ekkert jókvæðan eins og við sögðum hérna áðan. En nafnið komið á hreint núna. Þorgrímur Ólafsson, svona Óla Lár. Á miðjunni hjá ÍR, Ines Steinsson. Egill Björgvinsson. Tókst ekki á honum. Þorgrímur, Brynjar. Nei, vel varist að Birgir Pálsson. Hérna kemur Jens. Já, 3-0. Frábær byrjun Færeyinganna. Það minnir ónefndarlega á byrjunina hjá ÍR-ingum áðan á móti IBVF. Þeir lentu með líka 3-0 undir. En þeir komu heldur betur tilbaka í þeim leik og unnu örugglega að lokum. Þannig að örvæntið ekki ÍR-ingar sem eru að horfa á. Þorgrímur, vel skólaður. Þetta Óli Lár búinn að kenna hann mikið. Finnur, Ingi. Nei, hann varist þarna. Vel varist hjá ÍR. Og með veg fyrir að Jókoslav kemist í döðafæri. Ingi, ekki þarna samt. Það er heilt gert. Jókoslav, 4. markið, 4-1. Það er Heimir Morten sem var hann með kljástuðan, en það tókst ekki hjá henni. Brynjar, Þorgrímur. Ari Dam, 3. skotið sem hann verð. Færeyingarnir stilla upp. Finnur, Ingi og Birgir. Rölda hérna í sínar stöður. Jens. Ingi. Nei, tókst ekki hjá
færingunum. Stjarnan brunnar upp. Já, vel gert. Gott mark hjá Ólafi Sigursteinsinni. 2-4. Það eru þó nokkri áhorfendur hérna og ekki ýkja margir kannski en svona þó nokkuð margir með við þessi æfingamót og úrslitin eru nú ekki fyrir á laugardaginn. Þeir eru væntu þessu húsi fyllist. Kvenfélag Þórshafnar guður á svæðinu, gaman að því. Komið hérna í bæjarferð og skella sér beint á handboltan. Þetta er fátt skemmtilegra að gera. Finnur, það er framhjá Finn. Finni. Þorgrímur, nei, grípur ekki boltan. Finnur, já, og hann fer alla leið. Bætir markið, bætir þetta upp, nei. Arnór með þetta á hreinu. Vel varið frá Arnóri Stefánssoni. Þetta klikkaði. Já, konur í myndaftur. Slæmt sambandi hérna í húsinu. Slakar einum og slagna sem að verða lagaðir í kvöld, þannig að þetta var allt komið í lag á morgun. Við erum fljóttir að bregðast þetta dettur út. Missum ekki úr miklu. Þorgrímur. Brynjar. Já, þetta er ruðningur. Alltaf ruðningur. Meira segð þegar lágið að mér. Ingi. Finnur. Ingi. Nei. Nú koma færingarnir. Ingi, Birgir, Finnur. Já, vel spilað, Júgoslav, en Arnór ver og vítakastæn. Réttilega vítakast. Arnór ver núna frá Birgir Pólsen. Góð markværsla hjá stráknum. Las þetta geysilega vel. Mætti bara rétt af stað. Og hélt boltanum. Ekki verið að verja þetta eitthvað út úr tegnum. Brynjar, Þorgrímur. Egill í hægri skiptunni, brotaði Þorgrímur þarna. Þeir eru þetta númer 2 á línunni. Númer 2 í línunni. Brynjar, skot í stöð. Það er 4-2, neistanum er vel, 8,5 mínútur liðin, koma hérna hratt upp, Ingi. Já. Þetta getur Ingi Olsen. 5-2, ótrúlegt að sjá þetta. Það var óneitanlega óvart þessu byrjun. Við sáum það í leiknum áðan að færingarnir er ekki mikla breytt og eru mjög litla breytt. Spurning hvað gerist þeir þurfa að fara að skipta. Steingrímur. Kvenfélagar frá Þórshöfn vel að þeirra hérna. Hrannar Máni Gesson. Fyrsta markið hans. 3-5. Birgir og Arnór verður þetta í víti. Ekki nógu vel gert við Eiríkur. Núna fær Ingi Olsen að reyna sig á vítalínunni. Arnór búinn að vera í 1 og... Nei, það er ekki frá Inga. Ingi heitir eftir að tekja slaka uppbytun gegn Stjörnuna á. Brynjar, Þorgrímur. Brynjar, nei, það er ekki að vinna manni. Alveg spikur og hann var fyrir nokkrum árum síðan. Nei,
Taka bolti hérna hjá Davíð. Brynjar. Þorgrímur. Já, þetta vel gert. Geysilega vel gert. Þorgrímur Ólafsson. 3-6. 6-4, 2 marka munur. Það hæg á töflunni hérna. Lengi uppfæra stöðuna. Birgir, Finnur ennþá eftir að skjóta marki í þessum leik. Það kemur verulega óvart. Það er kyn til þess að skjóta mikið. Birgir, Ingi, Davíð. Ja. Finnur og Birgir, döðafæri fyrir hann. Það er mark. Birgir Pólsen, 7-4. Varnarleikurinn hjá ÍR-ingum fyrir neðan allar hellur. Mjög auðvelt hjá færingunum. Þeir eiga nokkra fléttur. Sýndu það áðan, stuttum sprettum með löngum millibili. Þeir geta þetta. Það gengur ákvæmlega vel hérna hjá þeim núna. Þorgrímur. Já, Hrannar gengur ekki honum, lína á hann. Og löng sending fram. Mjög léleg sending fram. Þorgrímur kemur á ferðinni. Nei, sendur út í hornið. Fær boltan aftur. Brynjar. Og Brynjar. Þetta ver hann Ari Dam. Já, Birgir. Nei, Ingi, Finnur, Birgir. Nei, þetta eru slaka sendingar í honum. Brynjar, Hrannar dauðafrýr hérna í hægra horninu. Þeir finna hann ekki. Fljótu fram Hrannar. Þorgrímur, mjög vel gert í honum. Geysilega áræðan. Þriðja markið hans. Flottur strákur, Þorgrímur Ólafsson. 5-7. Aðdáenda klúbbur Þorgríms Ólafsson er mættur á svæðið. Styðja sinn strák vel. Hann með hlaupastíli frá babba sínum. Það er mjög greinlegt. Arnóren Neistinn heldur boltanum, Finnur Hæni Ragnarsson kominn hérna í hægri skiptuna, örfendur strákur. Nei, réttundur er hann víst. Já, Júgoslav, þetta er klárlega vítið. Það er álega ekkert við stóra manninn á línunni. Tekur svo óneitanlega betur út í bláa búningnum heldur en hvíta búningnum á hann. Það er ekkert að neita því. Ingi Olsen fer á punktinn, skoraði á hann. Hvað gerir hann nú? Vítabaninn markinu en, nei, hann er ekki. Þetta er með ólíkindum. 8-5, 3 marka munur, 13,5 mínúta liðin. Andri Heimir Friðriksson kominn í hægri skiptuna og Egill Björgvinsson hérna í vinstri skiptuna núna hjá ÍR-ingum. Þorgrímur er áfram á línunni. Hrannar var hérna frumlega sendingu að Ólaf Sigursteinsson beint í bringun honum. En það hefur ekki fótbolta og náði ekki að drepa boltan. Hæni. Jæja, vel gert. Lagalegt mark hérna hjá Andra Heimi. Nýkominn inn á. Fljótur að láta sig kveða, stela boltanum og hleypa svo beint út af eftir að skora þar að segja. Finnur, Ingi. Það virðist einfallega að vera skrefin og eftir á ÍR-ingar, sérstaklega í varnaraðgerðunum. Þetta er hreinlega að fá ekki 2 mínútur þarna. Ingi, Finnur. Hlýtur að fara langt að skjóta, ekki búinn að skjóta í leiknum strákurinn. Hæni, Finnur, Davíð. Glæsilegt mark. Davíð Eðvaldsen, 9-6. Neistinn frá færi fer á kostum. Þorgrímur.
Björgvin. Nei, Egill Björgvinsson, Þorgrímur. Lamin andlitið, skotið slamnað yfir. Algjör óþarf að dæma það þarna. Ingi fellur næstum sjálfan sig. Heldur fótunum. Þetta er áhugaverð hraðaplöpi hjá Færeyingunum. Þeir drífa ekki að 15 metra markinu. Jens Finnur, Ingi. Já, Arnór vel varinn frá honum. Skot varinn. Þorgrímur. Finnur hvern, Hrannar það ekki? Nei. Hrannar Mána. Hann lætur Ari Dam verja 5. skotið sem hann ver. Ennþá 9-6. Það er rúmlega 4 mínútur til hálfleiks. Finnur, Júgoslav. Þetta er alveg klassa línumæður hérna. 10-6. Áhorfendur Írika hér í húsinu. Við erum að baula á sína menn. Þetta er arfaslagt hjá þeim. Þetta eru duglegir að skipta inn á. Þetta er nýja mönnum í sóknarleikinn. Egill. Boltinn út í hornið. Nei. Þorgrímur. Já. Þetta að finna Heimi. Þannig hann ekki. Jens. Já, þetta er vel gert í andra Heimi. Fljótur aftur. Það fær fyrir vikið að halda áfram í vörninni. Skrefa Finn. Finnur sig ekki. Og Írika geta freistað þess að minnka þetta 3 mörk. Þannig með 2 línumenn hérna. Þeir eru farin að reyna eitthvað nýtt til þess að koma eitthvað flæði í sóknarleikinn. Þetta verið mjög slagt. Nei. Ekki gekk þetta hjá Heimi. Nei, Andra segi ég. Andra Heimi. Og Ingi. Fljótur. Lappar í gegnum fjarverandi vörn Írika. 11-6. 5 marka munur. Írika farnir að flýta sér og reyna einhverja hluti sem þeir eiga helst ekki að reyna. Nóg eftir að leiknum og að gera að halda haus. Egill. Andri, Egill. Og Ólafur, já. Ingi, já, vel getur Inga. Já, fljótir að þessu. Ingi, hún skorar 6 mörk í hálfleiknum. Fyrir á kostum hreinlega, 12-7, helming marka neistans. Brynjar. Egill, Brynjar, Andri, Brynjar. Egill, þetta gengur ekki alveg aðklið hérna. 1,5 mínútu eftir, 12-7. Andri, Brynjar, já, Íslana, Finnur ekki Jens. Halldór Hinriksson komst inn á milli. Egill, lítur að fara alla leið. Nei. Já, fá 3. færi hérna og það missast. 3 færi að klúrast hérna. En fá vítakast, heppnir með þeim. Fyrst varði Ari Dam, svo voru 2 skot í stangirnar. Spurning, við erum búin að taka núna 3 af síðustu 4 skotum að hafa farið í tréverkið. Spurning hvort þið sé að reyna að setja boltan of utalega, séu hræddir við markmannin sem er algjör óþarfi. Þurfi ekki að setja svona utalega. Vel gert hjá Agli. Skorar á vítakastinu. 8-12. Neistinn frá Færeyjum. Kemur hér í mögulega síðustu sókn sín í hálfleiknum. Láki eitthvað ósáttur við eitthvað.
Spurning hvað það er. Já, ásáttu við klukkuna og fór ekki að staðna og snemma. Það eru 40 sekúndur til hálfleiks, 42 sekúndur nánar tiltekið. 12-8. Ingi, Birgir og Finnur. Byrjunarliði hjá neistanum fyrir utan að Benin er komin inn í staðinn fyrir Júgoslav. Birgir og Finnur, Ingi. Brjótaðskra íringar. Ég vil ekki gefa þeim gott skotfæri. Skiljanlega, Birgir. Finnur, nei, slöksending frá Birgir. 5 sekúndur. Já, enn sóknarbrot, en þetta fjarar út. Arnór reynir skot og aðri náðu að verja það áður en hann fór í netið. 8-12. Neistunum í vil, 4 marka munur. Við komum með síðari hálfleikinn innan skams. Já, nokkur síðari hálfleikurinn hefist hérna á Sport TV. Íringar komast að, freista þess að minnka munun í 3 mörk í fyrstu sókninni. Andri Heimir, Þorgrímur og Brynjar fyrir utan. Hornunum þeir Halldór Hinriksson og Ólafur Sigursteinsson. Og á línunni Hrannar Máni Gesson. Þorgrímur. Þorgrímur Vettir tekur vörnin. Ekki skemmtileg byrjun á Íringum. Halldór tekur hótkastið á Andra. Halldór inn, nei. Andri. Þorgrímur, Andri. Þorgrímur og Brynjar. Brynjar. Ólafur Sigursteinsson. Gott marki á Íringum. Góð fletta. 12-9. Losnaði vel Ólaf á línunni. Þegar þetta er að löpa á klippingar. Jens. Ingi, Birgir og Finnur. Birgir. Já, vel gert hjá Birgir Pólsen. Aftur 4 marka munur. Já, Færeyingarnir ætla ekkert að láta þess að fórust á hendi. En hætti því að þeir ætla að fara að verja fórskotið, það muni minnka hratt, en ef þeir halda fram að sækja, við reiknum með þeir geri, þá geta þeir hæglega tekið hennar leik og það örugglega. Íringa verið langt frá því að vera samfærandi. Brynjar, Ólafur, Þorgrímur, eftir tekur vörnin. Og neistamenn koma brunandi upp. Ingi, Birgir og Finnur. Núna fær hann plás, þá skýtur hann. Klárt mál, gott marki Finn Hansinni. Fyrsta markið hans, fyrsta skotið, 14-9. Andri, Brynjar, Ólafur, Brynjar, Þorgrímur og Andri. Aftur sama fletta á hann, nei, nú missaði boltan, nei, halda honum. Einar Andri Heimir segi ég. Andri Heimir Friðriksson, annað markið hans, 14-10. Já. Nú er gott hjá Hrannari Mána að halda Júgoslav þarna. Mikið þyngdamunur á þeim. Ingi, stuðningsmannaklúbbur Þorgríms Ólafssonar. Með mikinn hávaði hérna á pöllunum. Birgir Pólsen, þriðja markið hans, annað markið hérna í seinni hálfleik, 15-10, 5 marka munar á ný. Já, varnarleikurinn hjá ÍR verið neðan allar hellur í þessum leik og það er ekkert að breytast. Það búið ekki gott hjá þeim. Þorgrímur, Andri, til vinstri segja þeir. Og þá kemur boltinn inn á völlinn frá stuðningsmannaklúbbi Þorgríms.
Já, stelpurnar tapar boltanum í bili. Þorgrímur. Brynjar. Þetta verður Ari, 12. skoti sem hann verður. Þorgrímur, Brynjar. Andri Heimir. Andri. Nei, lélegt skot. Ari verður auðvitað. Hann halda boltanum, Brynjar. Arinn. Brynjar Steinsson, fyrsta markið hans. 4 marka munur. Finnur, Júgoslav. Nei, hann slær hann. Það ekkert að snúa Hrannar af sér. Gaman að sjá þetta. Litla og stóran takast á og litli hefur betur. Ingi, Finnur. Nei. Það er fótunum Heimi Mortens. Það er enda fyrir ofan hnésindis mér en það er samt endur fótur. Finnur. Já, Arnór mætir þessu. Elvarið. Þetta minnka þetta núna 3 íringar. Verða eiginlega að gera það er að halda lífi í þessu. Undanlegur ruðningutendur. Já, Arnór heldur lífi í þessu ennþá. Mér hérna frá Davíð. Þeir slaka á íringarnir. Brynjar. Já, kemur Egill Björgvinsson inn á. Hvílir Þorgrím Ólafsson. Brynjar, Egill, Andri Heimir. Egill, já. Vel getur Birgir Pálsson. Já, glæsilega gert hjá Halldóri Hinrikssoni. Fyrsta markið sem hann skorar. Halldór Hinriksson, vel slúta úr erfiðu færi. 3 marka munur. Nú verður spennandi að sjá hvað næsta menn gera. Ólafur gengur aðeins út á móti Finn. Júgoslav. Og væntanlega hjá með boltan þarna fyrir utan. Finnur og Arnór. 10 skotvarinn hjá unglingalandsliðsmarkvarði Íslands. Ingi, Finnur. Davíð. Já, Júgoslav. Hann klikkar ekki svona færum. 4. markið sem hann skorar, 16-12. Andri. Halldór, Andri og Egill. Íringar, já, vel getur Agli Björgvinssoni. Annar markið hans, 16-13. Það er haldið vonuna, það þýðir ekkert annað. Fljótar að skora. Sóknarleikurinn gengur mun betur hjá þeim hérna eftir hlið en heldur henni fyrri en varnarleikurinn ennþá lélegur. Birgir. Ingi. Það er kannski eitthvað að fara að gerast núna hjá íringunum. Klippa Finn út og virðast næsta menn eiga mun meiri vandræðum. Já, þetta var illa ráðsynlega farið hjá Agli Björgvinssoni. Kom sér í vandræði og hélt ekki jafnvægi þegar hann gaf sendingu inn á línuna. Þannig að Ingi, Davíð og Arnór Ver gert á strafnum. Og kom inn í markmannshornið, náði að snúa við. Og Aridam þeir á kostum hérna, Ver frá Ólafi, Sigursteinsinni. Kvenfélag Þórshafnar er ákaflega gaman að þessu, ánægð með sína menn frá Færeyjum. Það skella sér lífið á eftir þá sem hafa áhuga á því að kíkja á það. Finnur. Nei. Þannig hefði pappans alltaf skotið. Finnur, nú skýtur hann. Vörðin tók það. Engin íringur brunna fram. Já.
óvenjulegt að sjá til Írlis sem fær á því að hornamenn brunni fram og Ingi fer fram. Það er spes. Þetta hefði enginn. Já, glæsilega gert hjá Agli Björgvinsinni. 17-13. 14-16 átti þetta að vera. 2 marka munur. 11 mínútur til leiksloka. Þetta er ennþá leikur. Það er engin spurning. Neistamenn kannski komnir aðeins í þá stöðu að vera verja forskoti í stað þess að reyna að bæta við. Alltaf hættulegt. Nei, Birgir Pálsson, Arnór Ver, en það er brotið á Birgir. Klárlega fríkast. Ef það er einhver sérfræðingur í færeiskri máli sko að hlusta á þetta og er ósáttur við fallbeyginguna mína, þá er bara að hafa það. Ingi, Birgir, Davíð, þessu ekki minnst á framburðin. Finnur, þetta bara er rétt fram, Finnur Hansson, ekki ennþá orðin sen, 17-14, 10 mínútur til leiksloka. Þarna ágætis peis út og er þetta ekki Hrannar Már? Nei, þetta er ekki Hrannar Már, þetta er Jónatan Vignisson. Nei, þetta er Davíð Ágússon. Þetta er komið hreinn núna. Þarna í horninu Sigurjón Björnsson. Nei, illa slútað hjá Andra, en það er eitthvað að gjöf frá Láka hérna eða eitthvað. 2 mínútur á Karl Rasmussen. Já. Það var enga gjöf. Neistinn heldur boltanum, það var rétt, en held að hefndi að Láka þarna. Finnur nummer 18 er Hæni Ragnarsson. Já. Ingi Olsen, maður, þetta er maðurinn í þessu liði í þessum leik. 14-18. Egill, Brynjar, einum færri gera þetta vel, en þessu fljótir að svara. Hrannar Máni Gesson, annað markið hans. 18-15, 9 mínútur til leiksloka. Og koma út á móti Finni. 8,5 mínúta eftir. Spurning hvað færingarnir gerir hérna einu færi, hvort þeir ná að opna þetta aftur. Ingi Olsen er lykilmaðurinn í því. Kvikur strákur. Hæni. Arnór með þetta á hreinu. 13. skoti sem hann ver. Víringar bruna fram eða hvað. Það gerist ekkert ígerhætt, en Egill, jú. Það er betur látið boltan vinna þarna. Það geta komið Brynjar í þá stöðu að vera 2-1 með hornamannunum. En Egill vildi gera þetta sjálfur. Enn er þurrkað. 18-15. Íringar ætla að fresta þess einu fleiri. Minkarnir eru 2. Velgert við Brynjari. En samanskap ekki nóg velgert við Brynjari. Nei, Sigurjóni Björnssoni og Ari Dam. 16 skot varinn. Frábær markværsla hjá þessum Gutta. Finnur, Hæni og Ingi. Davíð þarna í horninu. Hæni. Finnur í hótt, hún þreyttur að láta klippa sig út. Davíð lentur, en markið endgilt. Annað markið hans, 19-15. Þetta... Já, dæmda markið gilt.
get ekki séð betur. Nei, var aldrei inni, sko. 16-19. Það markið dæmt gilt. Að gera hjálpa heimamönnum aðeins, þeir eiga ramman reypa að draga. Júgoslav, hann klúrar ekki svona farum. Það bara ekki inn í myndinni, 5. markið hans. 20-16. Hefur ekki útaldið að spila langa sprett í einu. Júgoslav, en þegar hann spilar þá hann öflugur. Já, ég með Þorgrímur Ólafsson aftur inn á. Gekk ekki alveg hjá hann hérna í byrjun seinni hálfleiks, en spurning hvort hann sé ekki búinn að fá hvíldina sem hann þurfti. Brynjar, ekki vel gert hjá honum. Reyna hérna erfiða sendingar, lesa þetta auðvitað Færeyingarnir. Þeim eru 4 mörkum yfir þegar 6 mínútur eftir, 16-20. Ég játa það, ég bjóst ekki við að sjá neistamenn vinna leikir, allavega ekki í dag. Þarna var Arnór. Brynjar. Spurning að hvíla hann aðeins, nei. Já, skorar hann. Hann að vera hálf kjánalegur í síðustu sóknum, en bæti fyrir það með því að skora þarna. 20-17. Hæni, Ingi, Finnur ennþá kliftur út. Júgoslav leysir úr því. Já, döðafæri, Davíð Eðvaldsen, lítið færi sem vel, 21-17. Þorgrímur. Já, ekki alveg nóg markviss þessar hröðu miður hjá Íringum. Eiga væntanlega þarf að fara betur yfir það áður en tímabili hefst hjá þeim í fyrstu deildinni. Heldur ekki þessi 9. október sem að fyrsta deildin byrjar. Brynjar. Nei, hann ekki alveg með þetta á hreinu í dag. Það greið. Og Davíð, eins og ég segir, hann klikkar ekki á færunum. 22-17. Þetta nánast í höfn hjá Færeyingunum. 5 marka munur, 4,5 mínútur eftir. Aldrei að vita nema það verði neistinn sem fylgir Stjörnunni í undanúrslitin sem við sjáum hérna á sunnudaginn, allt í beinni á sportv.is. Þorgrímur, Egill, Andri, Egill og svo framvegis. Þarna kemur Egill, nei, gengið vel út í hann en hann skorar samt. Þetta var Þorgrímur Ólafsson. Egill var eitthvað allt annars þar á vellinum. 22-18. Og Ingi Olsen reikinn að leikvelli á. Ég mista því. Birgir. Það er svona þegar maður að krota hjá sér eitthvað mörk á mig sem að stundum með einhverju sem gerist. Og Ingi Olsen fekk 2 mínútur og með við það þegar voru einu færri áðan Færeyingarnir þá er að vont að hann fái 2 mínútur. Þannig að hann er þeirra kvikasti leikmaður og kannski besti í þeirri stöðu. Arnór. 2 mínútur á Sigurjón sem hleypur beint út í höndina, skothöndina á Finn og jafnt í liðum. Þetta var mjög mikilvægt fyrir neistan. Já, eftir slakan leik á móti Stjörnunni hafa Færeyingarnir fundið neistan, það er óhætt að segja það. Já, Birgir. Já, vítakast. Nokkuð ljóst að Íringarnir eru ekki sáttu við frammistöðu sína á þessum leik. Óhætt að fullera það. Finnur á punktinum. Og Arnór ver, annan vítakasti sem hann ver. 3. vítakasti sem misverst hjá
Færeyingunum, gott þetta ekki annað víti sem að Finnur klúrar. Klúraði fyrsta vítinu. Já, Þorgrímur, Egill. Já, vel gert Agli, fjórða markið hans. 22-18. 2,5 mínútur eftir. Nistverjar ekkert að flýta sér of mikið. Engin ástæða til. Teitur hérna í hægra horninu. Magnússon. Ekkert hvort hans íslenskur eða færeyskur. Teitur svo sem færeyskt nafn eins og íslenskt. Já, þetta var ekki nógu vel gert. Íringarnir. Þetta komið sér niður í 2 mörk. Vítakast. Vel gert hjá Ír. Þetta var vel útfært Breiðablik. Ekki sem mörg slík í leiknum. Þetta komið sér niður í 2 þegar 1:49 er eftir. Aldrei að vita nema þetta verði spennandi í síðustu sekúndunar. Bertel Hansen kemur í markið. Freista þess að verja vítið frá Agli Björgvinsinni. Það gerir Bertel. Hann gerir ekki neitt. Egill skorar alveg eins og áðan. Setur þetta yfir hausinn á þeim. Sá þetta ekki fyrir Færeyingarnir. 22-20. 1,5 eftir. Óli. Finnur. Ætlar að klára þetta eða hvað? Nei. Jú. Hann gefur Íringunni séns. Sendir þetta út af. Nú þurfa þeir að gera þetta vel. Egill. Þorgrímur. Já, fer alla leið. Að gera. 1 marks munur. Þorgrímur Ólafsson. 5. markið. 22-21. 1:15 eftir. Íringar fara að gera þetta eins og menn þegar lítið er eftir. Það virtist ekki eiga mikla möguleika. Og þeir kom út á móti skiptunum tveimur, vinstra og hægri. Davíð er í hægri núna, en Ingi fær þá pláss til þess að vinna en Arnór grípur hann. Fríkast. Davíð, Ingi. Þeir verða náttúrulega að sækja markið, annars kemur höndinu upp. Davíð, Júgoslav, ja, skynsamlegt að reyna að finna hann. Þeir fá línu, ég held að þetta sé rétt, held að hann hafi verið með fótunum línunni. Finnur, ger út leikinn, Finnur Hansson. 23-21, hálf mínútu eftir. 2 mínútur á Hrannar. Láki missir gjörsamlega andlitið. Gefur 2 mínútur á rautt spjald á sömu sekúndunni fyrir það leikmann skulle segja skandall. Ótrúlega hörundsárt dómgæsla, leiðilegt að sjá, rauninni bara sorglegt. Dómar að verða að geta að höndla það að leikmenn tjái sig aðeins. Þetta er óhemju daburt. Sorgleg staðreynd við íslenskan handbolta, það er það hvað dómarar þola lítið. Nóg það. Þorgrímur, já, besti maður vallarins, Ari Dam, tekur þetta og þetta er búið, 15 sekúndur. Finnur, besti maður í Arnór, verð þetta, 5 sekúndur. Ari, þetta var varið. 23-21 fyrir neistan. Já, kemur mér persónulega óvart eftir slaka frammistöðu neistans gegn Stjörnunni, en kannski er þetta bara munurinn á fyrstu og annar deildinni. Stjarnan, þeir áttu ekkert í úrvalsdeildarliðið, en unnu fyrstu deildarliðið. Förum yfir markaskorara og markvarslu. Hjá Stjörnunni var það Þorgrímur Ólafsson með 5 mörk, líkt og Egill Björgvinsson, sem skoraði reynda 2 vítum. Ólafur Sigursteinsson 4, Hrannar Máni Gesson, Andri Heimir Friðriksson og Brynjar Steinsson 2 mörk hver, Halldór Hinriksson 1. Arnór Stefánsson varði 18 skot í markinu, þar af 2 víti, mjög góður leikur í honum. Ingi Olsen, mjög drjúgur í fyrri hálfleik hjá Neistanum, skoraði 7 mörk alls. Júgoslav Djumik með 5, David Edvaldsen 4, Birgir Pólsen og Finnur Hansson 3 mörk hvor og Jens með 1. Eftirnafnið hans er mér hulinn ráðgáta, vegna þess að það er skrifað á einhverju stafrófi sem ég þekki ekki. Og Ari Dam varði 18 skot í markinu og var frábær í leiknum, sérstaklega í fyrri hálfleik.
góðu sigur hérna Eistónum gegn IR sporttv.is. Þakka fyrir sig í dag. Við mætum hérna aftur á morgun. Við erum mættir hér í Austurbergi klukkan 10. Þessum Grótta og Víkingur